nagapasalamat gid ako sa tanan-tanan nga nagbulig kanakin pagdisgrasya ko sa motor nga nakagwa kami sa ospital kung hindi kami dahil sa bulig niyo wala kami kagwa sa ospital. Sabay pa nga bayan kami kumangan sa gitbulig niyo ka namin. Ginapasalamatan ko ginang tanan-tanan nga nagtugro ginpahamak ang Ginoo nga tagipusoon bisan hindi naman kilala nga tugro ko bulig ka naman. Nagapasalamat kid ko kaninyo kundi dahil kaninyo ra ko katungko alad kid ya gani nagapasalamat gid ako sa tanan-tanan nga nagbulig. Hindi naging sa mga pamilya ko nga naghimakas gid mangita pa man ang bulig kay nakan gani ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan ninyo nga amini nga bulig pagkabay pa diyan kamot anan nga nagabulig ka naman tawaan ang timayan nga lawas lawit nga kabuhi kagraka pa inyo nga mabuligan nga tawo kag tawaan kamo ti grasya para nga raka pa mabuligan ninyo pareho ka naman. Salamat